Je suis un enfant de Gaza, poème d'Olivia Elias. Je suis un enfant de Gaza, un enfant des tunnels, pas un enfant de la lumière. J'ai du plomb durci dans les oreilles, pas le droit d'avoir un cahier, pas le droit d'avoir un crayon. Des fois je regarde la télé, fête foraine, chevaux de bois, enfants glissant dans les toboggans. Moi je ne connais pas. C'est pas grave à Gaza. La science-fiction, c'est pas du cinéma. En mer, les rodéos des navires de guerre, équipage prêt à l'abordage, les monstres d'acier, chenilles géantes, font auto-tamponneuses au milieu des vergers. Les tanks écrabouillent les maisons, projettent en l'air divans et petits lits d'enfants. À l'affût de leur proie, les drones visent et piquent, juchés dans leurs tourelles, les chevaliers du nouvel âge. Mitraillent tout sur leur passage. C'est la nuit en plein jour. Les explosions des feux d'artifice meurtriers, tout au long de la nuit. Le vivant et le non-vivant, les hommes, les plantes, les bêtes, les oiseaux et les cailloux. Rien ne bouge, milieu à la ronde. Pluie de bombes, bombes au phosphore, bombes à fragmentation. Cela a commencé le 27 décembre 2008, à 11h30 du matin. Cela s'est terminé le 18 janvier 2009, à 19h30 du soir. Des vagues de 14 mètres l'une après l'autre. L'une après l'autre, un tremblement de terre magnitude 9, nuit et jour, par terre, mer et ciel. Par terre, mer et ciel, nuit et jour, les bombes déchirent le ciel, déchirent les corps. Bombes à fragmentation qui explosent en milliers de fragments de quelques millimètres. Bombes au phosphore qui brûlent comme une mèche de saindoux. La flamme fait pchit et laisse des moignons jamais vus, comme les chevaliers du nouvel âge. La vie de l'un d'entre eux, dit-on, vaut plus que la vie de 100 enfants de Gaza. Cela a commencé le 27 décembre 2008, 11h30 du matin. Cela s'est terminé le 18 janvier 2009, 19h30 du soir. Fukushima à Gaza, l'enfer sur terre. Pas de secours, pas de télé. Celui-là qui se pavane sur toutes les tribunes du monde est venu caché dans la tourelle. Il a tout vu et il a dit « Comme ils sont bons, comme ils sont gentils, les Martiens des temps nouveaux. » Je suis un enfant de Gaza, jadis terre de haute civilisation, jadis avant que la beauté du monde ne meure à Gaza, avant le temps des Martiens. Aujourd'hui une planète hors orbite, une planète sans nom, car l'enfer sur terre n'a pas de nom. 1 600 000 hommes, femmes et enfants pris au piège comme des rats, obligés de passer par les tunnels pour accéder à la vie belle, la vie qui vaut la peine d'être vécue, la vie sans barbelés et navires de guerre, sans drones et sans martiens. Gaza, une bande de sable brûlée par le soleil, 10 kilomètres sur 40, quelques centimètres au-dessus de la mer. Comme il faisait bon autrefois, se baigner, manger des pastèques et se promener. Avant de partir, ils ont tout cassé. Les bêtes même ne peuvent plus boire l'eau des puits. Pas de cave, pas de collines, pas de pont d'aéroport, juste des tunnels et le couloir de Philadelphie.
14 kilomètres au sud de Gaza. Désolation extrême. Là-bas aux États-Unis, dans les prisons à très haute sécurité, les condamnés à mort empruntent le couloir du même nom, après avoir fumé leur dernière cigarette, reçu la bénédiction du prêtre pour aller s'asseoir sur la chaise électrique et dire bye-bye à cette terre. Je suis un enfant de Gaza, pas un enfant de la lumière. Des fois, je m'assieds au bord de la mer et je m'envole vers Fukushima. Je fais un dessin pour les enfants de Fukushima. Je leur dis, vous n'êtes pas seuls. Je sais. Je sais tout. Je sais l'horreur, le cataclysme, les camps ensevelis sous les décombres, le plomb durci dans les oreilles, les cris, les hurlements, les bombes, les sirènes, la dévastation, la terre polluée, l'eau contaminée pour des milliards d'années. Je sais tout. J'ai tout vu. Je vous embrasse, moi, enfant de Gaza.